Hi, welcome to Muhammad Habib. Di video kali ini jadi ceritanya gua baru ketemu barang di depan rumah gua dan langsung gua ambil dan isinya ini. So guys, ini adalah barang yang aku temuin tadi di depan. Mari kita buka isinya. Ada 3 item. Ini adalah ada 3 item. Bakal aku review atau unboxing satu-satu. Kita mau unboxing lampu ini dong. Mari kita singkirkan semua. So ini adalah lighting buat HP untuk selfie dan bisa juga untuk video. Misalnya kalian mengambil video di malam hari yang seram-seram, bisa juga ini dijadikan lighting. Ini mereka ada 3 tombol power. Maksudnya ini adalah yang pertama, lampunya adalah lampu yang kedua, ini adalah lampu yang ketiga. Sangat terang. Dan kita lanjut barang kedua. So ini adalah keterangan lampu dari lighting handphone tadi. Udah aku pasang untuk unboxing barang yang selanjutnya. Dan ini adalah remote control VR box yang murah banget belinya. Ini adalah remote control VR box. Mereka ada berapa titik di sini untuk memainkannya. Ada titik A, B, C, D dan ini on-nya. Ini on-nya. Ini ada huruf seperti A. Ada 2 tombol di sini dan ada kontrolernya. Inilah remote control. Kita masuk barang selanjutnya. Dan ini adalah barang ketiga, yaitu mic clip on HP dan bisa juga untuk kamera. Dan ini adalah audio splinternya. Bagi kalian yang belum tahu audio splinter ini adalah untuk penyambung supaya misalnya handphone kalian tidak bisa masuk dengan dua titik ini dan 2 titik ini kan ada 2 warna hitam. Misalnya di handphone kalian bisa memakai audio splinter ini karena dia memiliki 3 titik, 1, 3. Dan mari kita coba hasil dari audio splinter dan mic clip on nya. So guys, ini adalah hasil rekaman dengan mic clip on nya. Udah saya pasang ke dada saya dengan sangat dijepitkan ke baju, dan kalian bisa bandingkan hasilnya sendiri dengan menggunakan audio clip yang ini. Terima kasih atas videonya. Thank you for watching. Jangan lupa kalian subscribe channel ini supaya membantu kalian untuk mencari-cari barang yang lebih bagus. Thank you. So guys, kalian nonton kan video dari gua, jangan lupa klik tombol subscribe dan like-nya di bawah ya guys, supaya kalian berlangganan di konten channel gua. Thank you.